Zaa dan chɛri. N ta gba shee ti ku bɔla. Ale maa a ku mali zaa laasabu. Okay. 1001 la. Oh, is that 1001? One. Eh. Wow, that's nice. Da kpahi maa san kpɛŋɔ nɛma maa di daa be tiŋ maa. Oi, ka nyɛ na yɛn ni nɛma mali lala. Bɛ bi niŋdila window shopping. Ti ban gindi stores ŋɔ maa ti ni tooi nyari kaman kpɛŋɔ nɛma mali alaha kpɛŋɔ nɛma maa be zuɣusaa. Amaa yɛla niŋ ma maamachi o. A store ŋɔ a ni yooi li di yuya ni lihimi di ŋmani one year bee? Ɛɛn di ŋmanila laa n-ku bala maa one year n-ku bala. Wow, that's nice. Di mi ŋmana kaman diriba chana, wula ka a tooi niŋdi kɔhiri a nɛma? Ai, pun mali jirila viɛla viɛla, a mi di pala di niŋla daba ayi, daa maa dii na kani, bɛ na dii bi mili milli maa. A yɛla kuli larigu, ba maa nyɛ ka a ka o nyɛ ka a taba maa dima, di ŋmaa di guurimi din bi zaya, ba di ŋmaa nyɛ dima di chana slow motion. Di so daa kɔhibu maa ku ŋɔ ka yɛn ku kɔhira, a ku bi mi a yi niŋdi shɛm ka daa maa tooi n lɛbigiri ti na. O yɛlimaŋli ŋuna ni niŋ daa fiila pam burim. O puhi jiŋli n suhirimi ka n yidan gba suhira. Man nyaya gba ni din na che gba ka daa maa soma. Paɣatali n-dira shɛm maa o. Naa fiila maa. Paɣatali n-dira shɛm maa o. Ah. Naawuni zuɣu. So nyini bi nyɛ ninsalinima di bini pa zooi shɛm. A ni daa daa maa na niriba daa kɔrimi. So a daa ku niŋ ni a fiila kpiɔŋ ni kpiɔŋ di pun deegi. Ba ti ʒiya saha shɛli ŋɔ kpahim maana mi niŋ ni a fiila hali nti do tiŋgbani ni ka a bukaata shɛli a ni bɔri maa ka di bi maana. A chɛ ni a yɛligi shitɔɣu maa di saha a pa mali o shɛba ka yɛli n ŋɔ ni ŋɔ ka niŋ ka di chani maa o bi lahi ŋme a naŋgbankpeeni because o pa nya woligu maa tuma. A nya ya yoo. Jɛrigu ma naai a kuli ti ya. Yɛma hali a zo ni hali a ma dɔɣi n yɛli so di kuli ka so Naawuni dunia ŋuni yaa a yi duu booni dunia maa dunia to a shili n gbubi dunia a ka a shili a yi ti niŋ binshɛɣu maa di ti yi polo nyini Aba n ku saɣi man biɛhigu n bala maa ka yɛn chɛ ka di yi polo n paɣiya pam. Yes. Hello, start one o ba ku understand it. O ku yi tila wa so on. Ala ni ya ya. Ti ti la ti cha ku cha ti ti la shama ti ni la shama. So shi ka mama ka. Ah, Ya na ya ma o. Ya je mo pa je de man. Ma ma cha o message nam kan le ma do ma bo ma o. N bi yɛra ti manager maa. Eh, ma yɛra. O man o message nam ko lori na phone na ma. Do ma bo ma ma hal le ti na bo ma ba understand. Yi ba ŋuni yaa ma ŋun dee ni nyɛ ninvuɣ maŋli di ka problem. Ma ninsal di su di phone bi yuhi Ya a ʒi. an toori lihi doo ŋɔ ka baŋ ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ o. Saha ŋɔ bɛ ni lan ka lala. Yɛlimaŋli. Ɛhɛn. O ko n doli a ŋɔ niŋdila ka di nyɛla o mila o intention ni nyɛ shɛli. O mi bɔbi ma ma hali ni maa ku tooi kpe o office. Man bi ba bɔndali m-bala maa bɔ di bɔɣa ni bɔ ka n niŋ o maya bɔɣa n-niŋ a. Maya bɔɣa n-niŋ a. Doo maa m bi baŋ o yɛla maa soli. Ai. Ni bɔɣa niŋ o daa mi so mi la niŋ la Ni bɔ ka n niŋ o maya bɔɣa n maa n zuɣusaa ti o. O nyɛ zaɣ kuro maŋli ma ka taali n-nyɛ li. Bɛ shɛba beni bɛ ku kala yɛta. Ŋun dari nɛma pam pam maa, o ni o daa dibu ka o yaa Naawuni zuɣu. Amaraba. Do. Nim na ka doo maa na ku bo doo. Ah. N chɛmi ka niŋ business. Ka yi niŋ dabba ŋɔ yaa sun yaa ku chɛli. N kanna yɔ. Ai, n na ku lihiri. Hiba, n ŋɔ ti bindirigu na lan niŋ ya bo. Eh. Shinkafa o na paɣa ŋɔ bindirigu di maa bi niŋ tiŋa niŋ din o vuu maa gbaai ti pa. Ai, ma saha ŋɔ ŋɔ time ka o Eh, chɛ ka n tiri a nya 1:30. Ka a dahi n chaai n zaŋ laɣiri ti a. Ai, m mali laɣiri n sani ni da. A mali laɣiri? Okay. Amaraba. Okay, okay. Eh, afizo kana kpe. Afizo mini n zo sora bi kana ti da flax bee. Ah, o kura. Oh, ma bilan baŋa. N o kana. So o ŋmaligiya? N o chaŋ ya. O bi zani gba. Alaafee. Eh, n bɔra. Eh, chaɣ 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 nyaa biɛla. Alaafee. Eh, o ni kana maa o dala nɛma bee? Ai, zuŋɔ o bi zani gba, o bi da nɛma. Binshɛɣu niŋ o. Eh, Hafiz, ni kpahim maa di ŋmanila o bɔri ni o sɔŋ a mi bro. Bro, yeah. So, eh, o bɔri ni o sɔŋ a. Amaa o na bi o na bi pilli bee wula wula ka di na chaŋ? Ai, o na bi pili ka ti. Eh, amiliya, eh, m mini o n sɔŋdi niriba maa. Eh, di zuɣu di sɔɣima yɛtɔɣa o piliya bee o na bi pili? O piliya. Eh? Eh. So o o wula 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 ka o pila li? Ai. Di bini n ku doya. Waligu. Eh. A niŋmi mihi bee a nyuri? N nyuri mi o chami ka nyu. O yɛn ni din nyuri maa n viɛla. Wula di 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 bi niŋ? Eh. Amiliya paɣa shiri nya? Eh, amiliya paɣa n-nyɛ ma. Hafiz. Naanzuhi daŋ ka a deei maa. Kaman wula daŋ? A shiri ku nyu li mi? Ai man nyumi di gaɣali n ku doya ŋɔ, man ku nyula di zaa ka o ʒiya ka yi ni saamba n guli o yiŋa ka maligi. Amiliya, a ni daa suhiri Naawuni m-bɔri saha shɛŋa la, di daa so a fiizi saha ŋɔ maa. N na bi understand a yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yi naa mini o sɔŋdi maa. Mani m-mi a fiizi, di mi bi tu ni niriba ti nyara ka galinda biɛhi shɛli puuni a yɛn be. Abba, wula ka a di dihi a fiizu tabili? N kanna, a mali a yidan shaawara. Amaa n daa yɛn mali o mi ka o yɛn ni na chɛli ka ti pili. Di yi nyɛla daa maa chanila viɛnyɛla ka m mali n yidan shaawara ka o yɛn complaini ka n ti o ŋmahinli n-ŋɔ ka o niŋ ti ma ka daa maa dini n-nyɛ ma ni bi yɛli n yidan maa ŋun mi daa yɛli ma ni n na chɛli polo. Hali maa ni ti yɛli li ŋɔ alikauli kaman yiɣisi maa gba di di bi tu ni n yɛli li tari. Naanzuɣu di bi chaŋ. Naanzuɣu a bahi alikauli biɛɣu. Naanzuɣu. Man na birimmi a ni diri ma fiila shɛm. Din ku niŋ shɛm maa, naanzuɣu ni chaŋ. Kara eh, n na bi baŋ bɛ yɛri yɛtɔɣa maa shɛm. Tɔ! Di ŋuna pun gɔrim. Ma o zo n-nyɛ ŋun di ku kana, o mini n daa kana kpe ti dabi ni. Ka ai, ma bi baŋ o yɛtɔɣa maa soli, o ku gɔŋ gabi ka ma la fiilanima. N-gabi a fiilanima? Ka kpe ti na shɛm maa? Ai, o yɛrila Braa Hafiz yɛtɔɣa. O kamina n. N kana ʒiya. Yes. A ka ʒiya. Baba n tɛhi ma ni ku pili n daguli ŋɔ hali ni zuŋɔ nyini na ʒini ku yɛli ni chɛ ka a chaŋ ti paagi afa so ka o sɔŋ ma ka n daabilim n-chani tooni ka ku chɛ ma bahi lala. Yɛli ni ku pili n daguli maa hali ni zuŋɔ nyini na ʒini ku chaŋ ti paai so ni o sɔŋ ma ka n daguli maa chaŋ tooni lala ka n yɛli maa. Yasmin, n chaŋ ti paagi so ni o sɔŋ a ka a daguli chaŋ tooni. N ni sali nya A ni tooi tɛhi kam. Yasmin, Naawuni yuli ka buɣili. A yi chaŋ mi ka Naawuni ti ti a nafayisi ka a nini tiɣi li, Naawuni niŋ a barika niŋ di puuni ka di lɛbi a faanda naɣili. A yi tɛhiri nyɔri pampam dibu, di pahi o di ti ka aliheri. Niriba mi ʒini dumba Naawuni ka o naba na vi taba. Naawuni ka n dumba. Di zuɣu a ni tɛhi yɛtɔɣ shɛli maa, di lan tɛhi li. Yasmin! Nyere. Usta, nyere. Chaŋ tuma ni ka lu paai ka a ka a nya daribu daribu ka chaŋ. Ku tooi dariti m ma. Nyere, bɛ ni sa. Yes, we didn't know that. Abba, bu kana sa. Amin tu no malala. Yes. Yes. Akai manjala ma dumbu ne. Muna nya ka jala. Njala la. Su sa to ka. Ti ka ti. To ma ko ni bi sa se ka. Ama ka ta. Man jaban sha'a man kullu bor min sha'a sam. Yasmin da mle pa nya kan bor bor muna du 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 ka ni ajal ajal ka bor tan sani. Adam le pa ni ma jin zaŋ ma dariti biɛɣu kam yam la buɣum nyam. Kana mo wa. N ku tam. Akutu. Yasmin. To pa. Na zo pa. Na zo na zo na zo. Ka ti zaŋ bo yoma. Eh? Ka ti zaŋ bo yoma. N paŋ ma ka ti zaŋ bo yoma. Abu zan ti bori kan gba je kan gba paŋa. Man je man je man ku je ban shɛm ku chɛri man man bee n bɔri li. Yasmin, a niŋ shɛm a kana ka tunani din niŋ lala. A ma kpe gba ti to ku niŋ because di zaa man ma hall n bɔŋɔ. A din niŋ lala a kai. Nyama bi bɔri birigu o. Man je tɔɣa tuli ni bɛ ŋɔ ka a ʒiya gɔŋ. Ŋumiya di shɛɣu kam di shɛɣu kam din ni tuhi ma luɣuli kam to. N chɛri man baaba man je tɔɣa ti na n tɔɣa mi li wula. N toŋ li. N yɛn kuhimi. N kuhi n kuhiya n kuhi pandi asarachi zuɣu kuhima ka nyɛ sheegi so ŋun yɛn kpɛna kuhima ka nyɛ sheegi so ŋun yɛn kpɛna nyɛ ŋɔ bɔ zuɣu n paɣa n daa miliya ka n ni ti yɛn maa ka a kuhira ka so tɛna ni o ti yɛla wula ka bi gbaaga yi wula ka a ʒɛ ni a nahindi ma n gbaagi yi ku chaŋ tuma ni kana ka di wum ma ŋɔ ka a ʒɛ ni adiini soli zuɣu chɛfurinim ka ti yɛn kuhi a n bo chɛfurinim daadaa yɛtɔɣa ka yi bili nyɛ adiini soli man ŋɔ ma bi doli adiini shɛli man suhu ni bɔri shɛli din kama yɛn doli n ʒiya gabi ma adiini yɛtɔɣa Yɛma n ka binshɛɣu ni ta di chɛ a ni kuhi o di chɛ a ni kuhi mɔla a ti na yɛn to a mi luhi. Ka n paam ka na to luhi bee ka ku n to luhi yoli di diri fiila lala di niŋdi lala ma mi hall n bɔŋɔ Yasmin nyɛma n waya. Ka n baba chɛri man wula chɛri man wula ka yɛn yɛn di ka kala man wula kɔŋ wula. Nyɛ ka a chɛ Yasmin nyɛma di niŋdi lala bɔ. Di bɔri ni la lu ti zuɣu ba wula. N pun a zuɣu a ku tooi nyɛla din wula a ku tooi mɔŋɔ bolo kala kala mɔri man di bɔri a yuli a ku tooi mɔŋɔ kala la bɔri a yuli ha bɔ zuɣu a chɛma ɔ bi pun yɛli paɣa diri la n pun naɣ su dakolo nyɛ o din bɛ ba shɛm ŋɔ zom naawuni dini nyɛla din mali so ma ŋɔ ni laɣim maa Yasmin so a ku paŋ o yoo. A mi na ʒiya ka Yasmin kpɛna. Yɛn bi je ni tum tuun shɛli ka di ŋmani yɛtɔɣ shɛli din yɛn filim m paɣa maa. A yɛla niŋ ma lahiʒibu. Ma a taai yɔŋyɔŋ. A yɛla niŋ ma lahiʒibu because n jɛli Yasmin baŋ du shɛli a ni be. Di saɣiya sɔŋ ma a suhu kpɛma. Zuɣu ʒima o kpɛla yi nyɛ taba. A niŋsim ŋɔ din kuli yaa. Zuŋ bahi bini o di gbihirimi maa o. Ni bahi bini maa shɛm. A bi maan tɛha ka alaafee mali ka nyin tom yɛli ti ni ti ni kamina ti ʒi n-guli do so ŋun yɛn bɔh a maa ka o kana ka ti paŋ o. Ka di ŋɔ wula? Ka n ku tooi yɛli ya la ka zɔri n-nyɛ ti. Mari tu ni yi mi o ka o gba mi ya, ka o mi n zɔn, Yasmin zɔnim ŋɔ. Sometimes a mali problems pam. Yasmin, a bini maa nimmɔhi m-bala, di paai lala? Eh? Pɔi ka di ti saɣi ni ti kana ka nyin zaŋ a doo wuhi ti. To ʒin ya o n-kana di saɣiya man je yɛtɔɣa gbaliŋ. Ai, mama ni ya ya yi ʒin ya o n-kana. Eh, to yi ʒimi, amaa yi lan ka ti kurigiri yɛtɔɣa kur shɛŋa din ka ni ŋɔ. Salamu alaikum. Oi, Rabi. Amaraba. Wula ka a yɛn be nimaani ka n tooi bɔh a? A ku n be nimaani ka n bɔh a. Di tu ni a lab a yiŋa. Wula ka yɛn niŋ lab a? Wula ka a niŋ lab a bi mi a yɛn niŋ? Ɛɛn, shee a yɛli ma. Kuli ŋɔ ni a yɛn kuli a yiŋa ka gba kuli ha ka n kana ti bɔh a. La. No, nyama, a dihiri ma mi. Nyama, n ti a daba ayi. Daba ayi ka n ku tooi. Rafi, 2 days. 2 days maa di ŋmanila di pɔra. 2 days? Zuŋɔ mini biɛɣuni ka a ku tooi ku zaŋ kuli? Ami, nɛma kahibu beni ni binyɛra, a ni ŋɔ 2 days n ku tooi li. Amaa yɛn ku tim ma waa. Eh, goli. Biɛɣu pihita ka n ku yɛn be yiŋa n kɔŋko. A ni mi n daa diini, n daa diini wuhi ma ni m miri ka n ti niŋ zina. N ni kuli nimaani ka m mini a niŋ, m mini a yi kuli niŋ lala zina ka ti niŋ ma, di zuɣu labi ma a yiŋa kaman ka a ti bɔhi, amaa biɛɣu pihita maa din lan waɣi ti ya. No, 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 how? N saɣi wula ka a bɔra? N taami daba ayi, daba ayi ni naai maa, labi ma a yiŋa ka a ti bɔhi. Ai, daba ayi. Di ku yɛn ŋɔ shɛm zaa one week. Zuŋɔ dabisili bɔ? Zuŋɔ atani. Atani dali paana. Zuŋɔ atani. Atani dali paana. A last ka n taai maa. N bee n kana kpɛŋɔ ha na lala atani dali shɛli ni yɛn kani maa a yɛm mi ka n yɛn paai ba na ka binshɛɣu kam zaa niŋ. Atani dali a wumya? Rafi, thank you. Oh, yiŋa. Ku ka taali toori yɛn taai ma. Oh, Rafi. Iba ʒini. Muna maa iba shee yi ku sɔŋ na biri ma ka di mini yi niŋ shɛm. Muna iba so pupɔŋ wula ka yɛn yɛli daya ma mi ni niŋ shɛm yuli n labila n yina din na di tu ni yi sɔŋ ma yɛltɔɣa shɛŋa yi pahi ma yɛltɔɣa ka n lee labiya bee N solo zani. mali yɛltɔɣa la yɛli. Yɛltɔɣa. Di tu ni n yɛla Naawuni zuɣu. Man suhu lan ka yili ŋɔ ka n ʒiya maa. N suhu yila a ni. Bakɔi dibayi n-ku bala ka di niŋ lala ka n nya yi di tu ni n yɛla ka ti larigi amiliya maa. A bi niŋ ma binshɛɣu yɛn suhi yila a ni ŋɔ din yaa pala taali shɛli ka n tuma di zuɣu ti larigi ma amiliya maa kaman chaŋ n chandi a lan bɔhiri ma ni taali bo ka a tum ma. Ka yi di booni yuli la, a yɔrila vuri maa, wula? A yɛn yɛli a yɛrimi, amaa ku ʒiya booni yuli Yasmin n-yɔri vuri niŋdi da, wula? Chɛli man. Yasmin. M mini Dayan ti nyɛla ba yino ma yino, ka bɔ ka o lee dii niŋ a ka ti saɣi ni a yim yili ŋɔ ka a ku kɔŋ ni a kana nti pii li m-mali ma shaawara bee n-yɛli ma ka ti nyɛla niriba naŋgbana ni ka n wumdi li sambani maa bi mali. A ni shɛm a mali, a bi mali, bɛ bi niŋdi lala. A yi daa ti zo paɣa n-nyɛ ma, o yi niŋ a binshɛɣu n-tooi kana ti yɛli ma. Ka ti nyɛla sambani ka yɛn wumdi li a ni yɛli yili ŋɔ shɛm. Yasmin, Paɣa bi mali. Ni daa wum ni Dayan o buɣisiya ni o ŋme a, ni daa kana, bɔ ka daa niŋ? Zaŋ kpa a polo, ka ŋɔ bɛ ti ku niŋ ka a kɔŋ la ka a ti yɛli ma, Yasmin. Nana, a haŋkali di pɔri pam ni yɛn niŋ binshɛɣu ka ti na ti mali shɛli. Yasmin, Mani? Yasmin, Yaa tammi! Min ni ni nyɛ paɣa zuɣu, n ni nyɛ doo, a yi daa kpɛm di nyama. Yasmin, N dɔɣimi kpɛm a yidana maa, bɔ n-ti ni n nyi li? Ka ti ni n hankali pɔri na ka a ti mali ma lala shaawara? Bee ka a ti yɛli ma lala yɛtɔɣa? Yasmin. Man yidana maa ka a kpɛm. Man ŋuna a ku tooi kpɛm mani. A ku tooi kpɛm mani. Yasmin, N yiŋa ka a yɛn tum a, bee ka a yɛn tu ti? Ka n ni tu a bɔɣa a yi niŋ. Bɔ ka a yɛn niŋ? Yasmin, a ni yɛn yaagi a naŋgbani maa shɛm maa, a yɛn yaai li ka paɣa ka n yɛn ŋme a. Lala, a yi baŋ ni a nini taɣi a maŋa, nyin ŋmɛm ma tapaɣa. Chɛ ka o ŋme. Dayan, a yɛn zaŋ ma mi, a yɛn zaŋ ma mi n-taɣi a paɣa? Kaman a ni daa zaŋ o taɣi ma shɛm ni daa buɣisi ni nyɛ o dapaɣa, ka a kana ti zaŋ ma taɣi Yasmin shɛm. Biɛrim biɛrim. Ka polinsi nim ku be ŋɔ ka so ku ŋmɛ ma doli ka ku gɔra. Ma ti tam kaman dee sheegi tali m-bala maa. Hey! Nyini! Polinsi nim ka a gbaai. Mani, bɛ ma. No, man ka n gbabi ma. Man bee yɛn gbaai ma, man yɛm ya ya ŋun ŋmɛ ma. Ka tɔmɔ ŋun daa ka a chika polisi ba bɛ ka na. Chika. Chika chika polisi nim ka a gbaai. Man ka n gbabi ma. No, man ka n gbabi ma shɛli maa. Moses! N yo yɛla wula. A do ti daa ni. Moses n jogo ni kuma zahama. Moses! O ti ma pa ta ma tuba. Ba bi ta. Saya, di saya, di saya. Di saya. A ko ne pa. Di saya. Oh yes, a yo yɛla tɔ shɛba. Bamsa bɛ bi yɛla yɛltɔɣa. Paɣaba ka tɔhi duri ba, ni so to kɔti so ka n baɣisi duri ba. Ayi, a bi buni ya niŋli. Chalo. N chalo o yɛla ŋɔ. Gbaya gbaya maa gba ku mi ni dabba dolila man ba ka n daa kana ti kula maa. A ni yɛra di ŋmanila n daa kpuɣi ma bee n gungɔ fiila nim bala. Ah! Ni ka dabba ni doli n kpe bɛ ni. N kpe bɛ ni. Ka a No, chɛ ka bɔhi. O diri ma ba. Abukum chalo ma ko na ni kutu. Imo yela ni. Don't draw to get buma. Chalo. Chalo ko na. Ka buma ko che ni te pike. Kai. Sister choko choko. Kama. Bravo. Jami. Jami. Sister, I'm going now. You only is what you are. Sister, woman. Woman. La kamba. Mala kani ni ukamba. So so to try ni. Jami. Mami le na pasu. Imo yela ni ma yela. Mama la man dabisili ko. Eh? Nyɛ man tahi na bi paagi. Dabisili maa din deei ni paagi. N nyɛla ŋun yɛn wuɣi m bala. A nyɛ zuŋɔ ka zuŋɔ ata ni. Silimiinsi n yɛra ni maan deei zuŋɔ maan deei. Do naan zaŋ ti nyɛviya m paagi maan deei. Ata n dali. Hmm? Yi bɔra yi niŋ ya ma binshɛɣu kaman bɛ yɛn garigi ya. Naawuni chɛ ka ata n dali paagi. Man nyɛla ŋun yɛn wuɣi ka n gbali. Zaŋ mi yɛli chɛma. A di bi muɣi n tiri niŋgbuna ni. Ka sheegi tali. Atandare. Bɛ tamla dabisili. A ŋaai bi tiŋ maa. Alaafee ka pa alaafee. O tim ma mi ni n kana ti yɛla ni binshɛɣu shɛli a ni yɛn niŋ la, a bi mi ni daŋ maa ka a yɛn deei vi maa, nyin baŋ ni daŋ maa ka a yɛn deei vi maa. Ni paɣa, ni paɣaba ŋmɛri nyɔɣu yiri doo yɛli. Naa yi bi mi ni paɣaba ŋmɛri nyɔɣu yiri doo yɛli, ni man yɛli maa chɛ ka a baŋ ni paɣaba ŋmɛri nyɔɣu yiri doo yɛli. Paɣa yi ŋmɛ nyɔɣu yi doo yɛli, o so nti yoli ti mi ku lan tooi kpe o kpahi tab. M ba yɛli ma, ni n yɛli ma ni o gula mi ni a dɔɣi yaaŋgi ti o ka o kpuɣ o ʒili o naba ayi zuɣu before ka na ŋmaligi dunia. Ni a di chɛ ka o ti yɛn ŋmaligi ka lihi ti tua ka kum o suhu ni. Ni a pahi n suɣilo ka m mi yɛn pahi a domi man ni wum yɛltɔɣa maa m bi believe li, m bi saɣiti li domi man ni kanna a yili ŋɔ nti nyɛri a mini Misa Dayan ka man deei yi biɛhigu maa n-zaŋ li n-nya jilima n yiŋa ni n ni ti ʒi ʒi shɛli ni ʒiya ŋɔ ka ti wum yɛltɔɣa maa di zuɣu m bi saɣiti li, m bi saɣiti li ka n yɛn bɔh a. Domi mi na nyɛ bihi n-yiɣisina, a biɛli n-nyɛ ma. Ninvuɣ yino n-wumsi ti zaa. M mi a ni mali hal shɛli. Di zuɣu ni wum yɛtɔɣa maa, m bi saɣi ti li. Di nyɛ yɛtɔɣ shɛli m-be di puuni bee ashi shɛli m-beni, nyin yɛlim ma. M bi baŋ daliri shɛli zuɣu din chɛ a zaɣisi Musa daya. Di nyɛ daliri shɛli m-be di puuni, nyin tɔɣisim ma. Nyin pahi n suɣili ka yɛli ma di ni nyɛ shɛm ka m baŋ. Saha shɛli ka yi ku bɔri ni ninsal yɛra ka di ŋmanigi o yɛrimi. Ti kul yɛn lo amiliya, ka chɛbu maa ti yɛn chɛ ka di ka daliri. Ustaz, man nyini pun yɛli ni amiliya nyɛla bɛn timsili bee ka lala? Amiliya mi mɛmi tam yurilim zuɣu maa mi li gari ma. So amiliya ni mɛ n-tam yurilim zuɣu maa, dindee yi niŋ ka yi mali lala yurilim maa chana ka yurilim maa ti chihi bɔ lee ti neena mi bahi ni ka wali taba. Di zuɣu kaman fun ŋmaaga jia maa, ya ka daliri shɛli zuɣu ka n daa yur o ŋun dayaani, ka daliri shɛli mi zuɣu ka n lan chɛr o.